Абаашқәа ирҩызоу ахацәа абаашқәа рыҩныҵҟа иҭахоит. Ииашаҵәҟьаны, абаашқәа ирҩызоу ахацәа роуп аԥсадгьыл аԥеиԥш еиқәзырхо. 21 шықәса ирҭагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩ ианвартәи ажәылараан ӷәӷәала дырхәит. Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь даннарга, амедеҳәшьцәа шанханы, нцәахшак дыхәны даҳзааргеит рҳәон. Убасҵәҟьа дыҟан Одиссеи Адлеиба, иоура, иҭбаара, илакҭа ԥшӡа ауаҩы илаԥш идхалон. Арԥыс диит Ҷлоу ақыҭан, иаби иани рҵаҩцәан, урҭ ирааӡон ҩыџьа аԥацәа, ирааӡон иреиӷьу аԥсуа традициақәа рыла. Рыхшара аҵара дырҵаны, раԥхьаҟа ргәы рыладуны иҟаландаз ҳәа акәын аҭаацәа зыхандеиуаз. Ани иаби машәыршәагьы рхахьы имааицызт аибашьра хлымӡаах рԥа хазына далаӡып ҳәа. Одик дхәыҷы аахыс арра иадҳәалоу зегьы бзиа ибон. Иҟаларын гәынхәҵысҭала уи ицәа иалашәахьазҭгьы абџьар ашьҭыхра шиқәшәоз. Ашкол данҭазгьы дҿырԥшыган, деилфаҷан, дҟәыӷан. Усҟантәи аамҭазы иҟаз акомҿар еидгыла маӡаныҟәгаҩс даман. Есқьынгьы иаб дивагылан, акрура бзиа ибон данааилакгьы, ажәжәаҳәа акрура бзиа ибон, аха ҳара есқьынгьы акцент заҳҭоз аҵара акәын. Сара ара сахьааизгьы, сабхәынцәагь зегь ҵарауаан, санхәыԥҳа зегь ҵарауаан, ирхылҵыз зегь ҵарауаан, схәыҷқәагьы аҵара рҵарц сҭахын. Абри уиаҟара аџьабаа, абри, ишԥасҳәари, напылатәи аус аџьабаа иадсцалар сҭахӡамызт схәыҷқәа. Абжьаратә школ даналгоз, арҵаҩцәа иҭаацәа ирабжьаргеит рыҷкәын арратә ҵараиурҭа дҭарҵарц. Ус иагьыҟарҵеит. Одиссеи дҭалоит Севастопольтәи арратә амшынтә ныџьныртә ҵараиурҭа. Уаҟагьы ақәҿиара бзиақәа ааирԥшуан. Еизадаз, иҟәымшәышәыз хәыҷын иара. Ахаангьы вредные привычки ҳәа ззырҳәоз акагьы имаӡамызт. 10 даналга нахыс Урыстәыла дыҟан. Дааир, мыш 20 заҵәык ракәын аотпуск анимаз. Мыш 20 рыла иҭынхак дшибоз, ани дшибоз, ҳааибабаанӡа иаразнак ицара ҟалон. Даныхәыҷыз наркны аҩны дамадаӡамызт, ҳнеидтәалан иареи сареи ҳаицәажәеит ҳәагьы, ҭагылазаашьа ҳаицәажәартәгьы ҳмоуӡацызт. Одиссеи дызҭаз арратә ҵараиурҭа инаҷыданы, ахԥатәи акурс аҟны дыштәаз, дҭалоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет латәарадатәи аҟәша. Аха Одиссеи иҵара наигӡартә еиԥш аҭагылазаашьа имоуит. Арԥыс ибзианы еиликаауан Аԥсны аибашьра шыҟалоз. Убри аҟынтә, 1992 шықәса февраль мзазы иара аԥсуа гвардиа далалоит. Егры аҳәааҿы игылаз ҳар ргәыԥ далахәын, алеитенант ичын иман, авзвод деиҳабын. Зны кыраамҭа ихабар анысымба, уабаҟоу ҳәа саниазҵаа, иахантәарак иҳәеит, Мхьыдрион иаагылан, цәгьала-ԥсышьала иаҳаулак еимырпын, абыржә саауеит ҳәа ус сеиҳәеит. Нас Охәреи дыргылон, иахьабалак усҟантәи аамҭазын, ушьҭа иҿагыларақәа ӷәӷәаны ишыҟалоз уаҩы ибартә иҟан. Август 14, 1992 шықәса рзы Аԥсны иақәлеит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа. Одиссеи Адлеиба дреиуоуп аибашьра актәи амш инаркны зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз. Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҟны раԥхьатәи ақырҭцәа ртанк аԥсуа гвардиа ахаҭарнакцәа роуп иҭазырхаз. Арԥыс уи ахҭыс даара дазыгәдуун. Аԥсны аҳҭнықалақь ааныжьны аԥсуа еибашьцәа Ешыратәи ахырӷәӷәарҭақәа рахь ианиас, Одиссеи 22-ҩык еидызкылоз ақәыԥшцәа ргәыԥ напхгара аиҭо далагеит. Уи агәыԥ ахырӷәӷәарҭақәа раԥхьатәи ацәаҳәаҟны итәан, дҵас ирыман аӡиас ирсны ԥхьаҟа ижәылоз ақырҭцәа раанкылара. Ҳара, нас, абри аӡыԥшаҳәа ҳахьтәаз, абри саныԥшы, иаҳбеит, абри избеит, хҩык аҷкәынцәа аауан, аԥхьа иара дгылан. Нас иоура, иҭбаара, абри иеилаҳәашьа уҳәама, абри иара ар рымаҭәа ишәын, ивтомат кны, ашыр-шырҳәа абри имаҟа ҭырфааҷа дшеилаҳәаз ала данызба, нас арҭ уаанӡа избаз аҷкәынцәагьы ашәақьи аигәышәи зкыз, нас ҳгәы хәыҷык ицеит, ари аибашьырга ҳамаӡамкәа аибашьра ҳазлаиааиуеи ҳагьзлалаго ҳәа. Аха арҭ автоматқәа кны ианызба, сгәы аҽаԥсахит, иаразнак абарҭ рхаҿсахьала абри аиааира збазшәа убыс сҟалеит, избанзар равтомат дара нас еиқәных иаҟан. Уара хәыҷык ухы уаҽклаԥш, абааԥсы, ишәарҭоуп, ухы умхьчар ауам ҳәа анаҳҳәалак, рҳәеит. Сара схы сыхьчарагьы ихы ихьчара хәыҷқәа збоит, ани зегьы ишырҳәоз еиԥш. Одиссеи Адлеиба зынӡа дышқәыԥшӡазгьы, арратә ԥышәа змаз командаҟаҵаҩык еиԥш ихы мҩаԥигон. Иҩызцәа аибашьцәа баагәараҵас иқәгәыӷыртә дыҟан. Аҽны ахәылбыҽхахь аамҭа неиуан, абри аԥхьатәи акәын, авертолиот хылеит. Авертолиот хылеит, аха аӡыԥшаҳәа арахьтәи аганахьала ҳахьтәаз акәымкәа, анаҟатәи аганахьала ихылан абри аԥшаҳәа ан ахысра иалагеит. Арҭ ахысра ианалага, нас ахысыбжь ҳмаҳаӡацызт, егьи ҳамбацызт, иаҟаҳҵоз ҳанақәымшәа, иара нас абри еибашьҩык иаҳасаб ала дгыланы, ирласны шәҽышәҵәах, акопқәагьы ажра иаҿын убысҟан, шәыҽҭашәыԥс анырҳәа, иаразнак убрахь акоп ҳаҽҭаҳаԥсеит. Иара убри алагьы иубон, иара абри аиҳабыра, адҵа аҟаҵара аганахьалоума, абри аибашьра дук далҵны даахьазшәа, 21 шықәса ракәын зынӡа ихыҵуаз убри аамҭазы, аха дубартә иаҟан аиҩызара аганахьала, аӡәы акы ихьыр ҳәа дшыхӡыӡаауаз, иҩызцәа дырхӡыӡаауан цәгьала, игәра ҳгон зегьы, иара убысҟаноуп ианеизазгьы, убра аҷкәынцәа еидтәалаз зегьы, нас Руслан Зардениа усҟан Ешыра убраҵәҟьа аԥхьаӡа ианалага аибашьра иаргьы дкомандирны дааны даҟан, агәыԥқәа ҿыц аидкылара ианалагоз акәымзи, убри азы абрагьы еилацәажәон, шәааи, ҳаргьы ҳгәыԥ ҟаҳҵап, Одиссеигьы даҟаз еиҳабыс, нас иара иагьинаалоит, иаҳа иагьиқәҿиоит ҳәа, иара убри еирыӡбаз, убра акомандирс иалхра ирыӡбаз усуп убри аамҭазы, уи 16 рзы акәын. Акы дҵак аӡәы идызар, аԥхьа иара ихахьы игон, избанзар, иаҳа издырып ҳәа, ма издыруеит ҳәа имҳәаргьы, ма абанҭ ала сыхьчап ҳәа игәыӷуазма, убыс даан иара аиҩызара аганахьалоума, аӡәы изы пату иқәҵароума, даара изуҳәаша рацәоуп, аԥсуа ҷкәын, нас, абри Ҳаџьараҭ ихаҿсахьа иара иоура ианызбоз абри акалашәа еидыскылон, Аԥсны аиқәырхара, Аԥсны аиқәырхаҩы, абызшәа аиқәырхаҩы ҳәа абас нас уихәаԥшыртә даҟан. Уԥсҭазаара инапы иануҵаратә даан, убас дқәыԥшын, аха убра сара шықәсык сеиҳан, аха уԥсҭазаара инапы иануҵаратә даан, уиқәгәыӷратә даан. Ԥхьаҟа уцозаргьы, узықәгәыӷуа ауаҩ иакәын. Илшон убри. Угәы каижьӡомызт. Абри аибашьра анцо, ус иалашәалоит, аӡәы алаф зҳәо дҟалоит, аӡәы ихәмаруа дҟалоит, аӡәы дгәырҩоит. Аха абри Одиссеи абас даан, калашәа дцәажәон, угәы шьҭихуан. Ҳазегьы са ашәара азыҳәангьы ҳшәон, разговора нету, аха абас ҳаиҿаԥшны, ари иааиҵо, ари уивымгылар, иаргьы даангылоит, абас ҳаиҿаԥшны, абас акәын ҳашцоз. Ари Одиссеи уиқәгәыӷратә даан, аԥхьа дгылон. Алаф рҳәон, амала алаф ииҳәоз аҷкәынцәа, нас, уи дара-дара еиҳа еибырҳәон, избанзар уа ажәақәа иумҳәашагьы алан азыҳәан, нас аӡӷабцәа тәоуп, ус шәымцәажәан ҳәа. Убрагьы аибашьрагьы, аха аламыс апатугьы убрагьы ианыруан. Аха алафҳәара бзиа ирбон иара иеиԥшу аҷкәынцәагьы цәгьала, нас угәгьы ҟарымҵар ауазма, аӡә дыԥсит ҳәа анаҳалак угәы ҭыԥсаауан. Уи абжәтәи уаԥхьаҟа зегьы убри ала иԥсозшәа, инҵәазшәа убон, аха угәы ҭыргон, избанзар аибашьра ҳаԥхьаҟа ишьҭан макьана, аҵыхәа аӡәгьы издыруамызт ианыҟалоз. Убри азы зны удырччон, зны удыргәырӷьон, аӡӷабцәа тәоуп, ус шәымцәажәалан ҳәа егьараан иреиҳәахьан. Одиссеи изы даара иаахадухеит ргәыԥ иалаз амедиаҳәшьцәа Гәында Кәыҵниаԥҳаи Лали Ӷәынџьиаԥҳаи рҭахара. Аӡӷабцәа анҭаха, Одиссеи иҟазшьа аҽаԥсахит. Уи иҩызцәа идимырбарц иҽазишәон закәытә хьаау иоуз. Аибашьра ахацәа роуп изуалу, зӡыхь ахы ҵнамхыцыз аҭыԥҳацәа зҭахарыз ҳәа игәы еибах-еибафон. Гәындеи Лолитеи хыхьтәи Ешыраҟа ирышьҭуан. Убырҭ ирыцны ицеит. Иара амала ианцоз, аӡӷабцәа рцарагьы даара игәамԥхеит, избанзар ари машьынала Ешыратәи агана иахәҭаз зегьы иаҟаӡамызт аамҭак ианаламхысуаз. Аснаиперцәа есымша итәан, рхысбжьы нас уи даҽакала имгоз иуаҳауан. Егьыс, ахысроума, агаубицақәа роума, еснагь икаҳауан, акрықәҳауама, ари машьынала ицар акәын. Ианцозгьы реиҳәеит, марџьа, шәхы шәыхьча, иаразнак нас аԥхьа аҷкәынцәа есымша игылоуп, шәара шәрыхәозар рышьҭахь шәгылоуп, шәеицхыраа акәымзар, иаразнак шәымжәылалан, шәымцалан ҳәа рабжьы геит. Даргьы цеит, амала садгьы мӡеит, аснариад амашьына иаахан, амашьына ҳәарада, иақәтәаз фҩык зегьы ашьит. Убри аниаҳа, нас абри иара ишҳаиҳәаз, аибашьраҿы иаҟамло акгьы ыҟаӡам, аԥхьа ҳазыҟаиҵеит. Са сҭахар ауеит, шәа шәҭахар ауеит, аха еибашьроуп, ҳара иҳамоу, ҳаԥхьаҟа гәҭакыс, хықәкыс иҳамоу Аԥсны аиааира агароуп, аӡә дҭамхар ауӡом, аибашьра ҳалагылоуп. Убри азы шәгәы кашәмыжьын, ишәаҳалакгьы ҳәа ҳазааиҵеит. Нас ауп ианиҳәа, абарҭ рышьҭахь иара нас хәыҷык уԥсихика бжьы мнамхар ауӡом. Абри игәыԥжәарақәа иара уаҟара инырыртә иҟаиҵарц иҭахымызт, аха инубаалон. Убысҟан иара ҳара иҳәеит, ҳгәыԥ Чёрные мстители ахьӡ ҳҵароуп, избанзар ҳара ашьа, Аԥсны ашьа ҳуроуп, иҳәеит. Иҭахаз аԥсуа жәлар ршьа ҳуроуп, ҳадгьыл ашьа ҳуроуп ҳәа абри уи азоуп Чёрные мстители ҳәа захьӡиҵаз. Аибашьра раԥхьатәи амзақәа рзы Одиссеи Адлеиба изныкымкәа ахәра маҷқәа иухьан, аха урҭ рзы афронт ацәаҳәа-ааныжьра ихахьгьы иааиуамызт. Ақәа ҳхьыкәкәа амла ҳанагоз аан, аха амлагьы ҳгәалашәомызт, шәырқәак рбар, иҿыхны иааргон, ирфон. Есымша угәы ирҭынчуан, уазыҟаиҵон ацәгьарак уаԥхьаҟа иҟалараны ишыҟоу шәдыруеит, шәҽамариашаны шәышнеиша, шәгәы шкашәмыжьша, абри акәын иара имаз гәҭакыс. Аибашьраан, нас, аӡә дышҭахоз удыруан, аха аӡә, нас, ҳа ҳҟанҵәҟьа аӡә дыԥсып ҳәа, ну, ҳгәахьы иааигаӡом. Убыс дцәажәон, абри ахы иааиуа ҳара иҳавҟьан ицап ҳәан, аӡәгьы имаахакәа, зегьы еиқәхошәа убысшәа ҳарнарбон. Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵара ианвар 5 рзы ажәылара аԥшьнагеит. Одиссеи Адлеиба игәыԥ раԥхьаӡа Гәымсҭа аӡиас ирраны иҟаз иреиуан. Уи аҽны амш даара ибааԥсын, уаҩы изымчҳартә ихьҭан. Гәымсҭа аҽырцәгьаӡаны иҟан. Аӡиас арсра акырӡа ишәарҭан. Аха Одиссеи ауадаҩрақәеи ашәарҭарақәеи дныркыломызт. Сара зегь шәаԥхьа Аҟәа снеиуеит ҳәа длафны иҩызцәа инареиҳәан, аҽеибыҭара далагеит. Азанџьыр идҿаҳәалан арԥыс илиршеит ихагаханы ицоз Гәымсҭа арра. Аканат хиҵеит егьырҭ аибашьцәа аӡарсра рзымариахарц азы. Аха усҟан ажәылара залмыршахеит, аԥсуа архәҭақәа рыгәҭакы рзынамыгӡеит. Он перешёл один из первых, перенёс верёвку. Как кидали верёвку, помнишь же? Перенёс верёвку, завязал за дерево, воткнул штык-нож, пришёл, говорит, всё. Дорогу открыл, пацан. Дорогу открыл. Он первый тут на ту сторону один пошёл. Пришёл весь мокрый, до 5 января снег лежал. Замёрзший пришёл, растёрли его водкой, внутрь дали, снаружи намазали. И где-то к обеду начали они бомбить. И стреляли где-то с Сугуровки по два снаряда. И где-то вот здесь упал один снаряд. И они стоят втроём. Вместе стояли. И смотрю, а я сидел рядышком, метров 10. Одиссей развернуло его. Крутануло аж. Ианвар 5 рзы Одиссеи иааигәараҵәҟьа иԥжәаз артҟәацга ӷәӷәала дахәоит. Гәдоуҭа ахәышәтәырҭаҿы 5 сааҭк инарзынаԥшуа аоперациа цон. Аибашьҩы илырхыз аԥҽыха ҽеимаак иаҟаран рҳәоит. Аԥҽыха Одиссеи игәыҵәҟьа иадгылан, аха иаламлеит. Убасала иԥсы еиқәхеит. Анцәа диман ари арԥыс ԥшӡа, рҳәон аҳақьымцәа. Одиссеи Гәдоуҭантәи ддәықәҵан Москваҟа Склифосовски ихьӡ зху ахәышәтәырҭахь. Уаҟа дахьышьҭазгьы арԥыс игәы иҵхоз игәабзиара акәӡамызт, ахымца иаҿагылаз иҩызцәа ракәын. Москваҟа ицара мышқәак шагыз, Одиссеи иаб Демиан Ҷлоунтә Гәдоуҭаҟа днеит иԥа дибарц азы. Аби аԥеи реибабара ашәымҭак акәхеит, иагьеиԥырҵит наӡаӡа. Одиссеи Москва ахәышәтәырҭаҟны дшышьҭаз иаҳаит марттәи ажәылара аӡбахә. Арԥыс макьана игәабзиара уашәшәыран, имч кәадан, иарӷьа напы ихәаӡомызт. Аха урҭқәа акагьы хьаас имкӡакәа, ахәышәтәырҭа аҟынтә дыбналаны дааит Аԥсныҟа. Усҟан ажәылара мышқәак агын. С Москвы приехал, худой был, белый был. И мы говорим: «Куда ты, Одиссей? Ну, сейчас я вас не могу здесь бросить одних. Как наш отец пришёл. Я вас одних я на растерзание не отдал бы». Мы аж удивились, а где он, как, откуда его узнал? Даҳгәамԥхаӡеит, иҳаҿсахьагьы иханы даан. Иҟоу, ишԥаҟоу, аазгеи. Ҳарҭгьы точно иҳаздырӡомызт, ҵәашьҭахьны через 2 дня шаалогьы. Москва исаҳаит, говорит, абас наступление заало. Ҳарҭ ари ҳаздырӡомызт, уа информациа рыман. И абас в итоге ҳарҭ ҳацнацеит. Ари март азыҳәан, ажәылараан дааны аибашьра дцап ҳәагьы аӡәгьы издырӡомызт, избанзар, илшартә дыҟаӡамызт, автомат инапы изашьҭнамхуа автомат, акапан жәдыруеит, убри азыҳәан дцартә дыҟаӡамызт. Иҟалон Одиссеи дмааргьы, гәыбӷан изҭодаз, дыхәны дышьҭан, аха арԥыс игәаҿы ибылуаз амца дамыртәеит, ихон аҳҭнықалақь ахь, иԥсадгьыл ахақәиҭтәразы ихон ԥхьаҟа. Дыхынҳәны дмаар имузт, дааит, аха ихы дахәаӡомызт. Пицунда аихагылақәа рҿы дхалан рҳәеит, иахьа хынтә, ԥшьынтә, хәынтә дхалан дылбаауан, абри сылсыршап анаступление, ажәылара анаҟало сцар, исылсыршап ҳәа, аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥигон. Игәамбзиара иахҟьаны, Аԥсны еиқәурхоит, иашоуп, аха уара аԥхьагь уҭахоит, уи дазымхәыцӡеит. Иара дзызхәыцуаз, нас, зныкым, ҩынтәым, ухәуп, иамуаз, аибашьразы адәы иқәымԥшыкәа иаҟақәагь ҳамами заҟаҩы, аха ари игәы иазычҳауамызт абри Аҟәа саԥхьаӡә дышԥалало ҳәа, гәкыс, хәыцырҭас, гәыӷырҭас имаз Аҟәа. Аҟәа ҳнеир, нас сҭаацәа сымбо, сан дсымбо, сашьцәа сымбо, абри гәырҩас иман. Ихы ихьчартә еиԥш аҭагылазаашьагь иман, анцәагьы ирнырит, уа уҽаанкыл, аха иара дшыҟаз ала уи дшаанымкылоз идыруан. Марттәи ажәылараангьы Гәымсҭа аӡиас ирсны ицоз аԥхьагылаҩцәа дреиуан Одиссеи Адлеиба. Игәыԥ зҵазкуаз ахԥатәи абаталион аҩбатәи ажәыларатә гәыԥ иалан. Уи аибашьцәа ргәыԥ аҟынтә шамахамзар уаҩ дышзыхнымҳәуаз зегьы еилыркаауан. Идырны ауп рхы иамеигӡакәа даргьы шдәықәлаз. Ишсарҳәаз усоуп, раԥхьаӡа аминақәа аҵызхуаз абаталион цараны иҟан. Аминақәа аҵызхуаз абаталион анымца, иара ишьапы ахәит амина рҳәеит. «Ничего, не переживайте, до свадьбы заживёт», ҳәа ишиҳәаз еиԥш дыхәмарны еиҭа дцеит рҳәеит. Отчаянный был парень. Всё время первым должен был быть. Никого не говорит, и ты иди, мол, я. Ажәылара идәықәлаанӡа Одик гәаларшәагас ифото иҩыза Стас ииҭоит. Стас акыр шықәса шыҵхьоугьы, уи иахьа уажәраанӡа гәыблыла иҵәахны имоуп. 15 числа, вот здесь вечером мы приехали вот сюда, где Мимозовая роща. Оттуда вот зашли в спортбазу, не, в дом отдых. В подвал зашли мы, 100 человек. И он мне это в подвале дал, короче, говорит: «На, мол, у тебя пусть останется эта фотография». И вот 29 лет она у меня. Я ему говорю: «Меня тоже так же могут убить, как и тебя. Тебя, говорит, не убьют». Так он мне сказал. Здесь ему 20 лет, да? 20 здесь. Ҭемыр Тапаӷәуеи Одиссеи еибадырит марттәи ажәылараан. Усҟан Ҭемыр ивагыланы ицеибашьуаз иаб Тариел Тапаӷәуагьы дҭахеит. Аха Ҭемыр иаб иԥсыбаҩ аибашьра адәаҟны иааныжьны, ихәыз афронт ацәаҳәа далигеит. Ҭемыр ахааназы уи амш игәалашәараҿы иаанхоит. Убри аҽноуп Одиссеигьы данҭаха. Это было 16-го уже. Это происходило всё на том берегу Гумисты, то есть на Сухумском берегу Гумисты, где вот наша группа оказалась заблокирована, что ли, на минном поле. Много было раненых, много было убитых, с оторванными ногами были. Некоторые оказались впереди, которые шли за ними следом, начали подрываться, и вот такой вот хаос получился. Наши противники, которые изначально покинули свои первые позиции, они тихо-тихо начали возвращаться на свои места. И вот получился такой момент, что одна группа ребят живых оказалась ближе к позициям грузинским. Такой котлованчик был небольшой, и вот там находилось нас несколько человек. Там отец мой находился, находился Алик Лазба уже раненый, отец тоже был раненый. Были ещё несколько ребят, грузины, которые вернулись, они предприняли попытку добивать ребят, которые остались ранены на минном поле. И вот между тем котлованчиком, где мы находились, и позициями грузин, как бы на равном удалении, так как траншея, видать, она была прорыта ещё до войны, чтобы для укладки водопроводных труб. И вот несколько ребят умудрились туда закатиться и отбивались. Мы воспользовались дымовыми шашками, мы кинули их вперёд, сделали завесу, крикнули им: «Ребята, перепрыгивайте, мы будем сейчас прикрывать». В первой группе ребят, которые к нам перепрыгнули, вот был покойный Одиссей Адлейба. Моё знакомство с ним фактически произошло именно в этот день. Вот он перепрыгнул сюда, вот перед тем, как он перепрыгивал, прикрытие делали ему я и мой отец. Я даже не увидел, как мой отец поймал пулю в голову. Когда я повернулся, он уже как бы лежал. Потом Одиссей перепрыгнул, Одиссей взял в руки автомат моего отца, и мы дальше занимались тем же самым, чтобы ребята сюда перепрыгнули, и Одиссей тоже поймал пулю в голову. Абас снайпер дикит, и своей кровью захлебнулся. Даже Одиссей, абас сюда попал. Март 15-16 рзы аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит 232-ҩык Аԥсны ахьчаҩцәа. Урҭ рыԥсыбаҩқәа ақырҭцәа рнапаҿы иҟалеит. Усҟан имҩаԥгаз аицәажәарақәа лыҵшәа аадмырԥшит, рҵеицәа рыбаҩқәа рмоуит аҭаацәа. Аамзы Одиссеи Адлеиба иҭынхацәа ирыздыруамызт рыҷкәын анышә дахьамадаз. Одик иԥсыбаҩ рзыԥшаар, зынӡагьы дҭамхазшәа ргәы иабон. Аибашьра анеилга ашьҭахь, 1993 шықәса ноиабр мзазоуп ианеилкаахаз марттәи ажәылараан иҭахаз анышә иахьамадаз. Ареспубликатә хәышәтәырҭа азааигәара жра дук иҭарыжьит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рыԥсыбаҩқәа. Изжуазгьы аҭыԥантәи ерманын, атрактор иман. Иумжыр, ухәыҷқәа ҳшьуеит ҳәа ақырҭцәа дыршәаны идырҟаҵаз акоуп. Ерманык дцәырҵит, усҟан еиҳабыс иҳамаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба иакәын усгьы. Убри иҿы днеит, абас ауп, абарҭ аҷкәынцәа 15-16 март азы иҭахаз, анышә зжуаз тракторла ижны, анышә рықәзыԥсаз са соуп. Шәҭахызар сышәшьы, шәҭахызар сыншәыжь, схәыҷқәа рхавтомат адыргылан, мчыла исдырҟаҵаз акоуп. Нас убас ауп ишеилаҳкааз иахьжызгьы. Даараӡа иҵаулан ижын, ирацәаӡаны анышә рықәжьын, нас ианаадыртуаз ажрақәа рацәаӡаны иавыргеит аӡы царц азыҳәан, аӡы рхатәалан иҟан азын. Кыраамҭа хәыҷык иҭабап, нас иааиуагьы зынӡа ргәы аанымгыларц ҳәа ргәы иаанагазар акәхап, ҳаиҳабырагьы ажрақәа дуқәа рацәаӡаны иавган аӡқәа рышьҭит. Нас ауп ҳара азин анҳарҭаз анеира. Рыцхраа ҳанаҿыз аҽны иҳәеит, абра бжьык ҳалагаанӡа, ҳаналагоз аамҭазы иҳәеит, бжьык рыԥсы шҭаз иржыз ауп, иҳәеит. Аԥсуа. Аԥсуа. Ихәын, зхы иамыхәоз, изылымшоз бжьык ршьапқәеи рнапқәеи даҷла иҿаҳәаны. Рыцхраара ҳаналагаз аӡәы ихы дахәон цәгьала иҵыҵырц зҭахыз аӡәы иакәхарын, рыцҳа. Дыззыҵымҵыкәа ус метр бжак аара даанхеит, инацәкьарақәа заҵәык алыҳәҳәон. Уи уа ашәаҳәабжь ҭыҩуан рҳәеит, аҳәҳәабжь ҭыҩуан рҳәеит. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аԥсуа ҳәсақәа шьҭан. Аԥсуа ҳәсақәа ишьҭаз рыбжьы раҳауан рҳәеит. Уи Ермын ишиҳәаз ала, урысшәала уҳәозар, специально это они делали так, чтобы тела быстро разлагались. А этих живых похоронили, чтобы передать. У них есть, явно у грузин есть съёмки, которые, когда их хоронили, когда они их снимали. Чтобы потом это аԥсуаа ирырҭарц ргәы иҭан, убри ирырҭам, ирырымҭам атәы сыздырам, иара Ерманы ишиҳәоз ала, Қырҭтәылантәи дааны акорреспондент иҭихуан, мала аԥсуаа шаҵахо, ақырҭцәа шаиааиуа, абар, мала аԥсацәа инырҵәаны еилаҳажьыз, рыԥсы шҭазгьы анышә иаҳҭоит ҳәа абас дахцәажәан иҭихуан ианызжуаз. Хаха-хымш аԥсцәа ахьжыз аҭыԥ аҟны рҭынхацәа еимдон. 222-ҩык ҳаибашьцәа рыԥсыбаҩқәа еизганы уи ажра ду аҟны еилажьын. Иаразнакгьы зегь рыцхра алшомызт. Дасу дызусҭоу адыррагьы даара иуадаҩын. Аԥхьатәи амш азы 11-ҩык ыҵаҳхит. Уаҳа иаҳзымхеит, иалымҵит. Абра хҩык, аӡәы ишьапқәа ааԥшуан, аӡәы ҿыцха дышьҭан, ихы акәын иааԥшуаз, ихы ашьҭахь. Шәара ишәхыҵуаз? 16. Сара сгәы иалсыршон, абригьы дхәыҷын, ус рҳәон, абри ҭынха димаӡами, абра, абри акотлован дҭыган дызго ҳәа. Аха дызбарц ибаҩ соурак акгьы ҳмыхьызшәа ус сгәы иабон. Сашьцәа руаӡәы Џьулиета гәыбӷан сыбымҭан, исылшаӡом иҳәан, нас ауаҩы иҿихуан, изычҳаӡомызт акаамеҭ ыҟан. Зны-зынлагьы сыԥсы сылшәшәон, аха сеиҭанеиуан. Иара ажәыларахь данцоз аџьынс анишьыз, аӡы ианырс даныбааӡа, қырҭуак ишьыз еиқәа ишьхны ишьиҵеит. Хыхь, хаирԥеит военный еиқәа. Иазоуп иаразнак дзаҳзымԥшаазгьы. Убыс иҟан. Дара убыс ирыжит, дара инҵәаша, 3 метрак аҵаулара аҭаны, зегь убра абаҩқәа зегь неилажьны, ахлорка рылаԥсаны, акыр рықәҩыжьны абас иржит. Ирласны иԥхасҭахап ҳәа, ирымбап ҳәа. Уа иҟаз афҩи уи уаҩытәыҩса изычҳауамызт. Аӡы рыҵан. Актәи аслои, аҩбатәи аслои, шьҭа хаҿсахьала акәым, даже рцәа-ржьы аӡы ҭра иалагахьан. Ахԥатәи аслои еиқәыз иаҳа хаҿсахьала еилукаартә иҟан. Аԥшьбатәи, ахәбатәи абри иахьа иршьызшәа акәын ишыҟаз. 16 шықәса зхыҵуаз Нарсоу усҟан ила иабаз, ҩынҩықәра ниҵаргьы иҿымцәааӡо хьааны игәаҿы инхоит. Иашьа ԥшӡа, дышқәыԥшӡаз иԥсадгьыл ихы ахҭниҵазаргьы, уи хаҵаҵас дҭахеит. Аха избан иԥсыбаҩ абас гыгшәыгҵас изазныҟәарыз? Ахаҳә гәы узҭазаргьы иумыхьыр залшом ари ахлымӡаах уаназыӡырҩуа. 28 шықәса раԥхьа излаԥшыз атрагедиа атәы ани аиашьеи иахьагьы лаӷырӡыда ирзеиҭаҳәом. Ас 10-ҟа метра аҭбаара аман, 5-ҟа метра, то есть 10-ҟа аура аман, 5-ҟа метра аҭбааран акотлован иҟаз. Абас еиқәыжьмызт зегьы, первый слой, второй слой, третий слой ҳәа. Абас иахьышьҭаз ҳрылсуа, ҳрылсуа ҳашнеиуаз, саб рыцҳа, абри Одик иакәзар ҟалап, иҳәеит. Одики сареи ҳаибаран ҳнеит. Аҿсахьагьы дудырыртә иҟан ишиакәыз. Нас агәра ҳгарц азыҳәан иҿааиртын ихаԥыцқәа, челюсть. Осколка иахьԥшнахьаз ҳбеит, нас игәышԥы ааҳартит. Ианвар 7 рзы ихәра абрахь иарӷьарахьала иқәшәеит усҟан осколок, абра дыԥҟан. Ара ианырымба, нас абас дԥырҟеит. Уагьы ианырымба, еиҭа абас дԥырҟеит. Игәы абас иадгылан иаанкылт усҟан дамшьыкәа. Нас џьыб иҭаз ҭаҳгеит. Еиҟароуми ачоткақәа, ихцәы еиқәаҵәа цымцоми ихцәҳәашьа ала дыздырт. Сара, ҳәара аҭахым, ихы-иҿы сахәаԥшыр схы еилаԥсо ҳәа сшәан, исылымшар ҳәа сшәан, сахәамԥшит, аха абри ишьапқәа абас иааныскылеит, ишәыз исвитер, икуртка, иеиқәа иџьинсала, нас иаразнак дырдырит, иара деибган дыҟан. Инапқәагьы ишьапқәагьы зегьы уа имахашьаха зегьы еибганы иҟан, аха зымахашьаха еибгамыз даараӡа ирацәан. Абас ҿаҵа-ҿаҵала иҭыган иааргоз рацәаҩӡаны иҟан. Одиссеи Адлеиба анышә дамардеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны. Иԥсыбаҩ рыԥшаанӡа аб ԥхыӡ ибахьан иҷкәын Аҟәа агәҭа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны джызшәа. Иџьашьаны уи аԥхыӡ иԥшәмаԥҳәыс илзеиҭеиҳәон усҟан. Джызшәа, джызшәа акәымкәан, дықәианы дыхәхәаӡа дықәиазшәа, абас ихы инапы аҵаҵан дықәиан иҳәеит, санааихагыла, даақәтәеит иҳәеит. Одиссеи Адлеиба аибашьра адәаҿы иааирԥшыз агәымшәаразы ианашьоуп Леон иорден, атәылахьчара аминистрра амедал, аруаҩ хьӡырҳәага, иара убас Аԥсуа гвардиа аветеран ҳәа амедал. Санизхәыцуа, исхәыцуа даҟазгьы иахьа аԥсҭазаараҿы иаԥхьаҟа дзакәхарызеишь ҳәа. Избанзар, иара ԥеиԥш ду змаз, заԥхьаҟа Аԥсны азыҳәаны зхы иамеигӡоз уаҩны дзакәхарызеишь ҳәа егьарааны сазхәыцхьан дышԥаҟаларыз. Впечатление создавал, я вам скажу, он такой высокий, красивый парень, от него прямо шла такая энергия положительная. И я вот так понимаю, что вот такие ребята, как Одиссей, вот они своим личным примером, своим духом многих ребят потянули за собой. Благодаря таким ребятам, как Одиссей, мы сегодня худо-бедно живём у себя дома. Может, где-то жалуемся на какие-то проблемы, но ничего страшного, прорвёмся. Внутреннее как-то вот скучаю, или я не знаю, вот моментами бывает, абарҭ иаарҵоз, шаарҵоз, ирҳәоз, ухала ушнеиуагьы уамхәаҽҽаргьы, вот, и иногда даже грустно бывает. Убас ауп, нас ҳагруппаҿынтәи иаақәаз зегьы, ара ахәыҷқәа ҳазегьы, 21, 22, 23 ҳазхыҵуаз ахәыҷқәами. Убас ауп, гәыблырала. Рызегьы ирылшоз аарҵеит. Самое дорогое в жизни ирымаз, это рыԥсҭазаара акәын, иақәырҵеит. Аибашьра ианалага инаркны, ан зныкгьы лыҷкәын илакҭа дызҭамԥшӡеит. Сыҷкәын ихабарк исаҳарызеишь ҳәа, лыла ҭраа дыԥшын. Лгәы ахьбылуаз аката-катаҳәа асалам шәҟәқәа дәықәылҵон Гәдоуҭаҟа. Знызаҵәык ауп Одиссеи иҟынтә адырра анлоуз. Убригьы иара изылҩыз асалам шәҟәы ашьҭахь дыццакны цәаҳәақәак аниҵеит. Арԥыс аҵыхәтәантәи исалам шәҟәы дәықәиҵеит Германиаҟа, иан лаҳәшьа лахь. Валентина акыр шықәса ҵуеит уаҟа дынхоижьҭеи. Одиссеии лареи лымкаала бзиа еибабон. Асалам шәҟәаҿы Одиссеи иан лаҳәшьа лгәы ирӷәӷәон: Ҷлоунӡа ҳаӷацәа знеиӡом, бымшәан, зегь рыԥсы ҭоуп, зегь бзиахоит, аказы шәгәы кашәмыжьын ҳәа ажәа ԥхақәа лзыҩуан гәыӷрала иҭәыз 21 шықәса ирҭагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩ. Сентиабр 23 рзы Одиссеи Адлеиба иԥсы ҭазҭгьы, 50 шықәса ихыҵуан. Имазаарын аҭаацәа, ахәыҷқәа, иҟаларын амаҭацәагьы. Алаҳәа еиԥш еиқәаҵәаз ихцәы ԥшӡа уажәшьҭа ашлақәа алаԥсахьазаарын. Аха арԥыс 21 шықәса шихыҵуаз, дышқәыԥшыз наӡаӡа даанхеит. Зықьҩыла зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз егьырҭ иҩызцәа реиԥш. Ихы дамеигӡеит Аԥсны ахақәиҭтәразы, ҳтәыла ҭынч аҿиара амҩа ианыларц азы. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, абаашқәа рымҵа иҭахон, абаашқәа ирҩызоу ахацәа имиц аҵеицәа еиқәдырхон.